me oleme tulnud Kalev Spa hotelli ja põhjus väga lihtne. Me hakkame siin tuba koristama. Meil on siin juhendaja ja hilisem kvaliteedikontrolli teostaja Andra. Tere, tere! Andra, tunnistan ausalt, siin on kaks meest, kes pole elus üldse koristanud ilmselt ja üks võib-olla, kes natuke midagi on. Aga mida me siis tuba koristamise juures silmas peame pidama? Kõike. Ütleks ma selle peale. Põhirõhk on ikkagi voodil. Ja. Ja visuaalne vaade, kui sa uksest sisse tuled, siis peab ka kõik olema puhas. Voodi peaks kaetud olema. Päris pooleks ei pane, et sa võtad nagu veerandi siia. Ühesõnaga lugu järgmine. Praegu Andra näitab meile, kuidas see asi päriselt peab käima. Me teeme väiksed märkmed, jätame meelde, kuidas kes. Ja siis me saame päris reaalse toa endale, kust just on läinud klient välja ja me peame selle toa ära koristama. Ilus on, kui see ava jääb alati teisele poole. Praegu vaatan, kuidas Piret praegu üritab mälupilte teha. Ma ütlen meil, Jüri kirjutab midagi üles. No kopakad, esimest korda tuba koristavad. Kopite. Esmapilgul tundub, ma ütlen ausalt. Lihtne. Ma arvan küll, et on. Võib-olla isegi nii lihtne, et saad ahkes, miks ahkes on magana. Jah. Nii, täiesti kummalisel kombel on minu kaasvõistaja tänast hambune rõvastanud. Ei tea miks, sest on ikkagi toa koristus, see ei ole mingisugune keemialabor. Ja aga siit on inimesed lahkunud päriselt, siin on olnud võõrad inimesed sees. Ei tea, võib-olla on siin isegi kuriteopaik. Mis nüüd siis on tõesti, jah. Hakkan koristama iga üks oma toas. Aeg läks nüüd. Nii, 412. Okei, ma vaatan paar veidrus siin ikkagi on. Mis kardinega tehtud on? Ma ei tea, milles kardin süüda, et ta pidi niimoodi kinni seda oma. Kui te tulete lähemale, siis siia on mingi pael kinni seotud. Nii, vaatame vannitoa ka üle. Kuidas see võimalik on? Tere! No nii, siin on nüüd siis ikkagi päris korralikult sassi aetud. Huvitav on see, et kui ma ise hotellist lähen ära, siis ma teen alati voodi korda. Kuidas ma alustan? Ma olen nüüd segaduses. Mis ma teen? Nii, toakene, milline sa meil siis oled? Enam vähem selline, nagu minu voodi on pärast seda, kui ma üles ärkane tööle lähen. Hea uudis on see, et ma tegin märkmeid põhjalike. Ja siin on kõik kirjas, mis ma tegema pean, nii et ülesõnaga. Kohe tulen! Ööbisin paar kuud tagasi välismaa hotellis, kus oli siis, noh, nagu tavaline hotell ikka, aga linade all oli konkreetselt kile, selline kasvuhoone kile. Kui mõni mees on selline natuke õrnema põiega, et siis Iisraelis igatahes kardatakse teid. Ma saan aru, et aja peal ei ole, aga mul on kuidagi nagu kiirus praegu taga. Ma teen kõigepealt need pisikesed detailid ära. Tassid tuleb ära pesta. Mul on kindlad käes, aga ma võtan ikka nagu niimoodi. Kas Robert Rool tõesti kindaid ei kasutanud? Kas selle peab ka ära võtma või? Nii, kuhu me jäimegi? No peaaegu. Nii siis, tulevase hotellitöötaja nipinurk. Kuidas panna tekile kott ümber? Lükkate käed tekikoti lõppu. Ühest nurgast ja teisest nurgast. Olete nagu kummitus, võiksite põhimõtteliselt siia sisse ronida. Võtate tekikoti nurkadest kinni ja lasete teki siia sisse. Ma ise seda nippi juba aastaid kasutanud. Vast ema õpetas selle äkki. Kusjuures, ei rääkinud või? Paidaga saab täpselt sama asja teha. Geniaalne, ma ütlen! Geniaalne! Ma olen tõesti väsinud juba. Aga ma... Oot. Aga see oli kaks patja seal näidisvoodis. Isa oli mulle. Politsei. Aeg oli raskes. Ühtegi vahendid kaasa ei võtnud, tegelikult Jüristu Piretest, nii et ma pean kõike tegema käega. Nii. Sa ju prügiööst visates, prügiöösti tegema puhtaks. Siit akkanast välja. Mul on paar rekvisiiti kaasas, millega saaks kodu palju hubasemaks teha. Ma palju märk. Oppi, mis saab.
mis nüüd saab , ei olnud ju kahte patta . ma usaldan praegu oma sisetunnet ja ütlen , et ma ei mäleta , et oleks olnud voodis kaks patja . Kui seda rohelist detaili ei oleks , siis ma keeraks selle ääre alla , aga ma praegu arvan , et see on selline tore disainielement siin . kas pole mitte kenake ? nii , tassid pesin ära . vot nüüd on puudu . kindlalt oli , eelmises oli ka kohv . leitud , leitud , leitud . suhkrut on ka juurde . ja kaardinad olid ees . loomulikult eestimaist kunsti , minu enda kätega tehtud , see sobib ideaalselt siia . vaadake nüüd , kingitus maja poolt vastarmunutele . hea tööd . mõned sekundid . aeg kinni , aeg kinni . kaua mul läks ? See ei olnud aja peale . see ei olnud aja peale või ? Nonii , et siia võib tulla klient täitsa sisse . kui nüüd norida tahta , siis võiks olla see kate ju teistpidi . ma saan aru , et siia võib kliendi siis sisse lasta kohe . päris sisse kohe , niimoodi , et tulge nii sisse ja annad , te ei lase seda üle teha . no selles mõttes nagu voodi asjad on paigas jah ? on paigas . nii , kümne palli siis . ära otsi vigu , inimene juba ütleb , et kõik on väga hästi , mis see nüüd . no panen üheksa . kümnest üheksa . jaa , panen üheksa . kvaliteedikontroll . oi , Robikene . kas sa ei saa aru , mis on ülesanne ? ülesanne oli koristada . millest sa räägid , kõik on jumala ideaalsed . see oleks nagu ootaks pruuti . no kui aus olla , siis pole ju väga viga visuaalselt . aga kui klient tuleb , siis ta tõenäoliselt üllatuks . äriklient tõenäoliselt saaks natuke kurjaks . aga romantikud oleksid rõõmsad . padjad tegelikult võiksid käia ikkagi pattade juures . siin on puru , siin on plekid , siin on pesemata . kümne pallisüsteemis annaks tugev 5+ . no miks see lina kordsus on ? mina ei jätnud seda nii . kas ikka vahetasid pesu või ? lihtsalt ma ei mäletanud , et see kõik nii kortsus sinu . aga sinu märkmed nii. Ei päästnud sind . padjad olid tekkinud peal . ja siin on mingi , siia tuleb ikka kohe . sa lased selle firma põhja , Jüri , lihtsalt . ma paneksin sulle 5 ilma plussita . sest noh , las ta jääb . see siis tulemus oli niimoodi , et 5 ilma plussita . tulemus on see , Piret , ma võin öelda . sina olid 9 . mis siis üldse tähendab , et pane meid 2 tükki kokku ja enam-vähem sama hääl kui sina . ühesõnaga , Piret jääb siia tube koristama , me läheme nüüd elu nautima ja . ülejäänud 100 tuba on ole sul täna vaja . ole tubli ja kõike head teile ja kõike head , lähme meie ära . võitja , ma ütlesin , ma võidan .